Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon nou zwenn Lazans pour Devlopman Resours Imen, oubyen ANHRD bracket, kot nou pou koz en pti pe lo sa bann scholarship miltilateral e osi bilateral ki nou pe aborde ozordi. Alors, ou ki dan lakour, si ou anvi dyalog avek nou, zis fer parey ou labitid, koz avek nou lo nimero telefonn 4 28 97 64. E sou text nou, BZS 252 01 70, i sa nimero pour text nou, e Aline avek Myrna ki'n zwenn mwan la lo plato Bonzour Sesel, ta reponn tou ou kestyon ki annan. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Ladies, good morning. Bonzour, Carole. Konman zot sa va? Byen, mersi. Byen, mersi. Mwan, mon anform, mwan. Sirtou Lendi, akoz i pas en wikenn, ou'n ganny sans fer en pti repo, en pti keksoz, me selman la ou anform pour vin travay Lendi bomaten. En zoli zour, konmsi Lendi, mwan, mon pli kontan travay Lendi, mwan. A bon? Mon pa konn zot. Wi, Lendi pli bon. Mon vin travay lo seval, pa lo torti. Wi, Lendi pour nou fer tou sa ki annan pour fer la. Wi. OK, Aline, ou Information and Communication Officer kot ANHRD. Myrna Confait, ou Principal Scholarship Administrator kot ANHRD menm. Zisteman, nou pou abord en pti pe lo sa size scholarship ki ANHRD i ofer, e pli presizeman, nou pou tenir lo miltilateral avek bilateral. Lekel ki pou konmans avek avan? Mon a konmanse. Wi. Bann scholarship bilateral avek miltilateral ki nou gannyen, i parey son non i dir, bilateral, i bann scholarship ki nou gannyen avek bann, i en agreman ant de pei, par egzanp, Sesel avek en lot pei ki pe ofer nou sa scholarship. E apre pour miltilateral, i bann ki annan bann diferan pei ki'n zwenn ansanm ki ofer Sesel sa scholarship. Wi. Me lekel ki zot pli verse avek, miltilateral oubyen bilateral? Non, non, toulede, vreman. Toulede, wi, nou ganny toulede. Kwa ki enkorpore dan bilateral? Dan bilateral, i depan, par egzanp, ki sa pei li, ki bann keksoz li anvi partaz avek Sesel. Par egzanp, i annan pei ki ofer ou scholarship dan bann domenn ki zot for ladan. Par egzanp, sustainable development, bann keksoz koumsa. Prezan, ler i ofer ou sa scholarship, i ed ou pour osi tou ganny en pe sa leksperyans dan sa domenn ki zot en pe pli for ladan. Me kan ou dir leksperyans, savedir i neseserman fodre sa dimoun, oubyen sa etidyan, i deza konnen, oubyen ou vin zero, ou aprann? I depan, i annan ki dir ou, i donn ou undergraduate kot ou la prezan ki ou pe al aprann. I annan ki, si ou annan deza sa formasyon dan sa size, zot fer ou vin ganny en pe plis leksperyans ladan, kot la ou al fer ou master's degree dan sa size. Selman, si ou annan en plas pour ou. Wi, si ou annan en plas. Start labaz, fondasyon. Wi, wi, wi. Lo kote miltilateral, li osi i mars parey, li? Wi, miltilateral i parey, i more or less, par egzanp, bann diferan group, par egzanp, Sesel, i tonm dan bann diferan kategori. Par egzanp, dan bann pei frankofoni, konman en pei Commonwealth, e osi lo kontinan Lafrik, i annan bann diferan lorganizasyon ki donn bann scholarship pour sa bann diferan group. E Sesel i tonm ladan, so nou benefisye osi avek koumsa. Ki mannyer i ganny advertise ki sa bann, toulede? OK. Bann scholarship, se normalman ki nou gannyen, i ganny advertise dan Nation, dan zournal Nation, lo nou website, lo nou Facebook page, e nou osi anvoy dan email, atraver email, nou anvoy sa bann lavertisman pour sa bann bilateral ek multilateral scholarships. Nou anvoy li kot bann principal secretaries, bann sekreter prensipal, bann CEOs, e nou osi anvoy kot bann HR, bann profesyonnel HR dan sekter piblik. E sa bann dimoun, zot forward sa bann lenformasyon osi avek zot bann travayer. E resaman la, nou'n advertise de trwa nou bann adverts lo Joboo, lo Joboo Seychelles. Response, mannyer i ete? Response i bon. Pour le moman, nou kapab dir ki bann scholarships ki en pe pli komen, oubyen ki'n ganny plis bann aplikasyon, i annan pour Japanese scholarship, SAMECS scholarship, i annan pour Africa Mauritius scholarship, Stipendium Hungaricum, apre nou ganny pour Chinese Government Scholarship. E tou resaman nou'n vwar i annan en pti gin plis lentere ki pe ganny mete dan sa bann scholarship ki nou fer, ki ganny ofer par gouvernman Austria e osi par gouvernman Qatar. Akoz sa? I plis online, apre i annan ki ofer ou plis, you know, ki ofer, sa Austria i ofer ou plis swa. Akoz i en database, i en database ki ofer bokou scholarships ek grants, so i annan bokou plizyer pour swazir from. So, se menm sa ki bann dimoun pli kontan pour zot sey al apply, akoz i annan bokou domenn, i annan bokou kategori, i annan ki spesifikman pour madanm, i annan ki fully funded, i annan ki si ou anvi fer li partially funded, i annan pour zis par semester, i annan pour par term. So, sa menm sa i pe ofer dimoun en pe bokou swa pour sa bann kalite scholarships. Eski i ankor ouver? Wi, i ankor ouver. Konmsi i la ouver tou diran lannen, me i annan en dat limit? I ouver li, be selman i depan lo sa lorganizasyon oubyen sa lazans ki'n advertise pour sa scholarship. Par egzanp, i pou ouver as long ki li ankor pe pran aplikasyon. Akoz i annan ki advertise a diferan moman. So, ler ou al lo la, si ou apply, i pou dir ou ki bann ki ankor ouver e ki bann ki ou pou kapab apply lo la. Zis pour note, Carol, dan liniversite, ou annan bann diferan letan ki zot pran etidyan. E sa bann scholarship osi vin parey, ki ler nou gannyen, e ler zot bezwen fermen pour zot kapab process sa bann aplikasyon ki apre, avan larantre liniversite, pour zot kapab annan ase letan pour bann aplikasyon kapab pase, pour kapab donn plis, donn ou sa letan, par egzanp, si ou gannyen, pour konnen, pour dir, mon bezwen prepar mwan, wi, mon ganny sa en scholarship, ki mon bezwen fer avan, bann prosedir. Koumsa. Zisteman, letan ou dir parey, si ou'n gannyen, sa zafer preparasyon, avek tou son bann bout ki vin avek parfwa, en, parfwa i vin en dilenm pour serten etidyan ki pa ganny li byen, e sa i met en burden lo paran osi, si nou kapab dir konmsi, letan once ki ou'n ganny en etidyan, otomatikman, sa dyalog ant sa etidyan avek ANHRD i toultan la. Toultan la, ziska ler keksoz, ou kapab dir, i finalize. Ler ou gete, i overlap en pti pe, pe al lo 3, 4 mwan, 5 mwan, menm 8 mwan osi. La, nou dan en pandemi global, COVID-19, in fer en pti pe problenm. Me selman li menm, li son dirasyon, son preparasyon, tou sa bann zafer, avan ler nou dir, OK, nou finalize, la nou pou ale. Ki mannyer i deroule tou sa la? Pour bilateral oubyen pour scholarship? Non, non, toulede. OK, pour bilateral, i annan ki once sa etidyan ki fer tou laplikasyon avek sa gouvernman oubyen sa pei ki pe advertise sa scholarship, e sa i ganny fer online. E la apre, zot pou ganny enformen apre deadline, si zot in gannyen, si zot pa'n gannyen. Me avan sa, i annan serten scholarship ki ler zot apply, i kapab fer zot fer en entrance exam. Apre sa, i kapab fer zot fer premye legzanmen. Si zot pas, zot al dan dezyenm round legzanmen. So, sa parfwa i en pti gin pran letan. Me as soon ki sa etidyan i ganny son letter of offer, ki dir li ki'n gannyen sa scholarship pour sa bilateral e miltilateral, then keksoz, zot vin kot nou, la prezan ki nou, nou take over, e keksoz i bouz pli vit. Wi. En pti teks, nou'n koze pli boner, bann zafer, mon'n demande larepons ki mannyer i ete. En teks ki tonm lo la, i dir, bonjour à tous, bonzour osi ki pe regard nou. Mon pe tyeke ler en dimoun pe esper en desizyon ek ANHRD, ki kantite dele letan sa dimoun pou ganny larepons? OK. Ordinerman, letan nou ganny en aplikasyon, oubyen any request nou gannyen from okenn aplikan, ordinerman, i pran nou, nou donn en dele 2 semenn pour nou donnen, be selman nou, ordinerman, nou kapab donn avan sa, be selman nou maksimonm letan i 2 semenn. Nou donn larepons. Ou donn larepons sa dimoun, wi, konmsi, pa plis ki sa. Wi. Si zanmen i annan en dele, si keksoz, then nou les zot konnen. Wi, wi. E mwan ladan konman en paran, me selman la mon pe koz an term medya, mon vwar, eski tou bann etidyan ki pe fer sa, i bezwen fer li atraver en desk officer kot ANHRD? Tou bann etidyan ki pe apply pour en scholarship, wi, zot bezwen fer li atraver desk officer. Zot, akoz i annan en kantite etidyan, parey ou konnen, parey la nou kapab annan nou apepre, well, nou annan apepre 600 sote etidyan ki aktiv la, ki deza pe lekol Sesel e aletranze. E nou bezwen pour bann diferan pei. So, i annan plis ki en ventenn pei. So, ki nou bezwen fer, nou bezwen partaz sa bann pei avek bann diferan dimoun, akoz en sel dimoun pa pou kapab get pour tou sa pei kot, so, nou fer li koumsa. This is why zot bezwen sa desk officer, akoz sa desk officer li, i fer sir ki li, i konn tou bann prosedir ki annan dan sa pei, e i bezwen pe gete osi dan sa pei, si i annan unrest, oubyen si bann etidyan i okay. E mon kapab azoute osi ki pour tou sa bann pei, sa bann etidyan, nou annan en WhatsApp group ki nou met tou bann etidyan ladan, ki anything, zot an kontak direk avek ANHRD, bann zofisye ANHRD, osi desk officer ansanm. Konbyen desk officer zot annan? Pour le moman, i annan trwa desk officers. Travay avek tou sa kantite etidyan, tou sa bann pei? Wi. Nou kapab annan kat. Kat, trwa. Kat, nou annan. Kat, kat, wi. Wi. Zot annan kat, zot workload dan en zour tipik, dizon en zour, ki mannyer i ete? I very heavy, mon kapab dir, akoz ou bezwen mazinen letan nou pe process sa, de bomaten nou war bann kliyan, la nou pe war lo apwentman, akoz sitiasyon COVID, me selman, se pa dan sitiasyon COVID, toultan annan bann kliyan ki pe vini, nou dir, wi, nou bann etidyan ki vin war nou avek paran, si i annan okenn keksoz, si i annan okenn problenm avek aplikasyon, okenn kestyon. E bomaten, savedir bomaten 8h30 ziska midi, nou war nou bann kliyan, e apre nou pran li dan apremidi pour nou process tou nou bann lezot case, par egzanp. Sa aplikasyon ki nou anmennen bomaten, nou bezwen ganny apremidi pour nou kapab fer nou bann prosedir entern, pour li kapab ganny aprouve oubyen konmsi pour gete. Wi. Me dir mwan, zot tonm anba, ler ou gete globalman, lekel ki oversee sa? Minister Ledikasyon, me selman mon konnen zot fer negosyasyon avek Minister Zafer Etranzer. Lekel ki lekel la? Ok, anefe, nou tonm anba Minister Ledikasyon. Sa i nou parent ministry. Me par kont, ler nou pe travay lo sa ki parey ET scholarship, sa i annan diferan partners oubyen partener ki nou travay avek. E pa zis pour lo kote scholarship, i pour lazans an zeneral, nou travay osi avek lanplwa, Departman Lanplwa, nou travay osi avek departman kot NSB. Me selman lo kote scholarships, pour bann bilateral, miltilateral, sa nou travay closely, nou kapab dir, avek Minister Foreign Affairs, avek Tourism. Avek Tourism? Wi. Zot ganny negosyasyon enn ki zot fer bann lagreman, an ekri, verbal, ki mannyer i ete? Lagreman, dizon pour bann scholarship, Minister Zafer Etranzer i fer sa bann negosyasyon avek sa pei ki li pare pour ofer Sesel sa bann scholarship. So, apre sa negosyasyon in ganny fer, sa lagreman i toultan, more or less, laplipar ditan, i annan en MOU ki ganny sinyen. Akoz nou bezwen fer sir ki sa bann scholarship ki zot pe ofer nou i aplikab pour nou pei Sesel, nou bann etidyan i kapab apply, bann kondisyon i ok pour nou bann etidyan apply, e osi ki i dan konteks pei ki pei bezwen. Alafen di zour, ki benefis? Ok. Bann benefis ki nou gannyen, Carol, lo kote bann scholarship bilateral ek miltilateral, i ki Sesel i benefisye lo sans ki i pa bezwen depans sa kantite larzan lo labours pour bann etidyan, akoz nou annan kantite dimoun ki bezwen training, ki bezwen upgrade zot lekor, ki anvi ale vreman. Me selman, lo kote gouvernman, nou, kot lazans, nou pa kapab asiste tou dimoun. So, sa i ede pour tir en pe sa presyon lo sa bidze ki nou pe gannyen. So, nou kapab asiste plis dimoun, akoz, par egzanp, ki ganny bann full scholarship avek sa bann diferan lorganizasyon, oubyen bann pei. Sa i ed zot. E apre zot ganny en lot leksperyans osi avek sa bann, dan sa pei pour zot ale. Apre osi, nou benefisye avek bann short courses, parey nou dir, ki nou gannyen par ITEC, Singapore, Malaisie. E sa i ede pour capacity building, sirtou pour bann etidyan ki nou dir bann in-service students. E sa i bann dimoun ki deza dan lanplwa. E ler zot al sa bann pti short training la, zot ganny sa formasyon ek sa skills ki zot bezwen pour zot kapab pli devlope dan zot domenn. Me koz konbyen letan bann short courses? Short courses i kapab, i annan ki 2 mwan, i annan ki 1 semenn, 2 semenn, 3 mwan. Aletranze sa? Wi, i annan ki aletranze, i annan ki zot kapab fer li online. Akoz pour ITEC, normalman, depi lannen pase, ou ti kapab al India pour al swiv sa bann short courses, me apre, ler ti annan sa pandemik COVID, zot ti pe ofer li online, ki zot ti pe fer li e-ITEC. So, bann dimoun ti pe kapab swiv sa bann formasyon online. Mon demann en kestyon ki i pa sa mon bezwen demande, ki kriter ki bann pei i mete pour zot kapab aksepte etidyan Seselwa? Zisteman, bann kriter i diferan, i baze lo sa pei. Me selman zot tou, zot, si in ofer spesifikman pour Sesel, then i pe egzize ki sa etidyan i en Seselwa. E apre petet i kapab annan bann restriksyon laz osi tou. Petet si ou pe al fer en degre, dir ou fodre ou pa pli o ki, i annan ki pa pli o ki 35 an, oubyen, ou konnen, koumsa, oubyen 30 an menm. E petet si ou pe al fer en masters, i dir ou konmsi get, pa pran par lao 45 an. I annan, me selman i annan ki ouver, ki napa vreman kantite restriksyon. Wi. E zot, e bann kondisyon ki zot mete, the main part, ki ler ou fini sa letid dan sa pei kot ou ete, ki ou retourn Sesel, ou vin travay, konmsi ou give back sa ki ou'n gannyen. I en must sa, oubyen desizyon alafen di zour sa etidyan ki pran? Non, normalman, i dan kondisyon sa scholarship ki zot donn ou. Wi. I annan okenn bond, lagreman ki zot bezwen sinyen, ki zot bezwen tonm an akor avek? Par egzanp, si sa scholarship i fully funded, avan sa etidyan i aksepte sa scholarship, i ganny en let pour li dir si i pe aksepte sa scholarship or not. So, ler, once in aksepte sa scholarship, la keksoz i ganny bouze. Si i fully funded, ki sa gouvernman ki pe partner avek Sesel pe sponsor tou keksoz, then sa etidyan, laplipar di tan i napa en lagreman pour li sinyen. Me si par kont, i annan serten keksoz ki gouvernman pe kontribye, par egzanp, kekfwa en pti bout adisyonnel lo son allowance, ki nou dir en supplementary allowance, then ANHRD, de lapar gouvernman Sesel, pou bond sa etidyan pour sa amount ki li i pe sponsor dan son letid. Letan ou dir mwan fully funded, fully funded, savedir ANHRD i take up tou keksoz, i pey tou keksoz? Fully funded, the term bilateral ek multilateral, i ler sa pei i cater pour tou keksoz, son tuition fee, son travel, son visa, son health insurance, son tou keksoz, son stipend osi. So, sa i fully funded. Akomodasyon osi? Wi, akomodasyon osi. Savedir ANHRD in zis fer sa lyezon li, dan kote. Wi, in zis advertise. In zis advertise. E tou keksoz in pas par zot, ki i paret ki mwan, mon etidyan, mon ti kapab pas par zot, se fully funded, mon ti kapab al direk. Wi. Wi. Konbyen? Wi, wi. Wi. Akoz bann, ya, zot sipoze pas par nou, akoz nou bezwen konnen, akoz par egzanp, nou keep track of tou nou bann etidyan ki nou annan deor, malgre pa nou ki pe pey zot labours. Si in pas atraver nou pour nou advertise, then nou fer sir nou gid zot akoz dan lesans ki ler i ariv en keksoz aletranze ki petet si i annan unrest dan sa pei, oubyen i annan kek keksoz danzere, ki nou bezwen get zot bann welfare, fer zot desann, nou bezwen fer sir ki nou fini an global tou sa bann etidyan, ki nou pa pe mank enn pour nou kit li deryer, pour dir sa enn nou'n bliye, pour dir ti la, akoz i pa nou ki pe pey pour li, me selman nou fer sir ki nou get zot tou. Letan nou'n koz fully funded, be bann ki pa fully funded prezan, ki mannyer i marse pour zot? Bann ki pa fully funded, then sa etidyan i anmenn son letter of offer ki'n gannyen avek sa pei oubyen sa gouvernman. E dan sa letter of offer, i detaye ki sa labours oubyen sa scholarship pe kouver. E bann bout ki zot pa pe kouver, la ki ANHRD li i take over pour sa bann bout. Zot ki kouver, oubyen sa etidyan? ANHRD ki kouver. Wi. Par egzanp, si par kont, letan sa labours in vini, i dir ke nou pe pey zis son tuition fees, then larestan ou bezwen get lo ou menm. So nou, nou come in, nou a pey son tiket avyon, nou a get son lasirans, son stipend, tou sa ki manke, then nou, nou mete, e apre sa etidyan pou ganny bond avek pei lo lakantite ki ANHRD in depanse, pa pour lo sa full, zis sa bout ki nou, nou mete. Si petet nou donn li zis tiket avyon, i pou ganny bond zis lo sa lakantite tiket avyon. Zis sa kantite? Wi, sa kantite ki nou depanse. Wi. Nou'n koz, san retourn lo size ki nou'n dir si en etidyan i kapab pas par zot, me selman, eski in annan sa? Akoz zot in vwar en etidyan pa'n fer nanryen atraver ANHRD li. In ale in fer tou zafer, alafen di zour, kekfwa in ganny difikilte, konplikasyon, prezan i vin ver ANHRD, ki mannyer i pou marse pour zot? Nou annan, akoz par egzanp, konmela, tou bann scholarships ki nou advertise, i met en link, e bann dimoun i kapab apply online. Si fully funded, i annan dimoun ki pa vin kot ou ditou, pa vin atraver ANHRD, pa fer nou konnen, so nou pa konnen si in apply, si in ale, in al fer son studies. E parfwa, i zis ler sa dimoun kekfwa la in al son scholarship, prezan i ganny en pti difikilte laba dan sa pei la ki i kontakte ANHRD, oubyen son paran i call ANHRD, oubyen call Foreign Affairs pour dir ki sa etidyan i dan tel pei, e si nou kapab asiste li. E la prezan ki nou, nou aware ki sa dimoun ti'n ganny sa scholarship, ti'n fini ale. E sa nou dir bann etidyan ki pe apply lo bann scholarships ki nou'n advertise, kantmenm i fully funded, zis fer nou konnen osi, akoz pour nou update nou record, apre si en keksoz i arive avek zot, ler zot laba la, nou konnen i annan en etidyan Seselwa ki'n al lo en fully funded bilateral oubyen multilateral scholarship ki nou zis konnen ki zot laba e nou kapab check up parfwa lo zot, gete si zot oke. Savedir koumsa menm, i napa en fason pour zot kapab monitor unless sa dimoun i ganny keksoz, i vin kot zot. Par egzanp, i annan ki ler sa dimoun in apply pour sa scholarship, apre sa lanbasad, oubyen sa embassy, oubyen sa consulate, i fer ou konnen. Ou dir, la sa bann dimoun ki'n apply, la sa kantite ki'n successful, la sa bann ki pa'n successful. E osi, i annan letan ki ler zot annan bann interviews pour bann dimoun ki'n apply bilateral, multilateral, zot vin anver ANHRD pour anvoy en zofisye pour kapab al asiste dan sa bann interview process. Me par kont, i annan ki tou keksoz i fully online. Fully online, e sa dimoun, once ler i gannyen, si i fully funded, parfwa li pa vin anver nou, i pa vin anver nou, kekfwa sa pei ki pe ofer sa scholarship, imazinen sa etidyan in dir nou, i annan letan sa etidyan pa'n dir nanryen. Zot pa konn nanryen. Wi. Me selman, Carol, zis pour azoute, malgre petet i annan ki pa'n dir nou, me selman once ki nou konnen sa etidyan i laba, nenport led ki bezwen, otan ki nou kapab ede, nou fer li, nou asiste zot. Parey, wi. Se nou, konmsi nou fer nou mye, nou ed zot mannyer nou kapab. OK. Nou'n koz lo kriter, la nou konnen nou dan pandemi global, COVID-19, i annan son kriz ekonomik, si mon kapab dir, ki vin avek, e nou tou nou pe fer fas avek, nou tou nou pe pas ladan. Eski gouvernman di zour la, aktyelman, i ankor annan, i dan sa pozisyon, mon kapab dir, pour li fourni labours? Wi. Pour sa lannen la, parey ou konnen, i annan en kantite koze lo la, mon krwar, dan Lasanble, partou. So, nou bann etidyan la, pour sa lannen, nou pe sponsor tou nou bann etidyan pre-service, parey nou dir, bann ki fek fini lekol, ki'n kalifye, ki'n zwenn kriter pour zot al dan labours gouvernman. So, nou pe asiste zot, parey ou konnen, nou annan de group, nou annan sa group ki pa ti ale lannen pase, e sa group ki'n kalifye pour al sa lannen, so nou pe asiste zot tou. Nou pe koz konbyen manrmay an tou la, lannen pase avek sa lannen? I apepre 200 manrmay, apepre, wi. En bon pe etidyan i annan. Akoz parey ke nou pran sa sif pour nou. Me selman, i annan bann etidyan, par egzanp, bann ki'n, lannen pase, parey ti'n fer legzanmen, ki pa'n zwenn kriter, apre nou donn zot sans, zot resit zot legzanmen, zot ganny en sans pour zot resit, pour zot kapab kalifye. So, sa sif i kontinyen sanze. Pour apre nou annan ladan petet, parey la nou, Miss Annie in fer bann lavertisman, nou'n fer, konmsi nou'n ankouraz pour, konmsi i annan sa ki anvi pour pran sa bann bilateral, so sa osi i ede. Akoz i tir en pe sa kou lo gouvernman ki kapab petet divert sa fund lo elsewhere, nou kapab asiste plis etidyan. Wi, ki otherwise pa ti pou ganny sa sans pour ale si kontinyen, wi. Lo menm loptik ek sa kestyon ki mon'n demande, si gouvernman dan pozisyon pour fourni labours, nou pe koz fully funded, part payment? Fully funded, wi. Bann etidyan ki zwenn kriter, zot ganny fully funded. I annan bann ki kalifye pour en fully funded scholarship overseas, e apre i annan bann ki kalifye pour en fully funded local oubyen online. Wi. Me i local, ki mannyer i marse? Local, zot al UNISE oubyen Guy Morel Institute. So, zot pe fer zot letid pour zot ganny zot degre oubyen zot kalifikasyon lokalman. E i konpri osi sa bann ki anvi fer zot letid online. Akoz avek COVID la, resaman nou'n remarke ki bokou etidyan ki menm si i meet kriter pour li al fer son letid aletranze, in prefere pour li fer son leson online avek sa liniversite ki in apply avek overseas. Etan ou pe Non, mon ti pe dir koumsa, pa bezwen deplase, i annan pa anvi kit fanmir, i annan, imazinen, wi. Egzakt, egzakt. Apre, i annan bann ki senpleman zot dekouraze, COVID, sa ta espere, zot dir koumsa zot pe go back and forth, ANHRD, zot pa pe ganny larepons, zot isi, zot laba, zot senpleman dekouraze, zot menm cancel tou keksoz, apre zot dir, bon, plito mon al liniversite isi, lokal, mon la menm, konmsi en pti pe lo sa laliny. I annan bann konplent koumsa, ki mannyer zot take up sa zot? As much ki nou kapab, nou ankouraz zot tou. Mon si mon zwenn etidyan ki'n dir mwan, konnen Miss, mon pa pou ale, mon dir li non. Ou'n ganny ou labours, konmsi pran lavantaz sa sans ki ou'n gannyen, ou konmsi si ou le al deor, aletranze, ou kapab ale. Me si ou deside pour, si sa etidyan in kalifye pour aletranze, that is. Me selman si i dir non, i anvi reste, then nou, kan nou ed zot mannyer nou kapab. Menm, par egzanp, si i annan ki pe call nou pour dir nou koumsa, mon pa konnen kote mon pou apply, mon anvi fer online. Ou demann zot be ki field. E zot konfize, en? Wi, wi, zot konfize, i annan ki bezwen kantite led. So, demann zot be ki field ki ou anvi al fer. So, nou gete online, si nou devan liniversite, oubyen nou get dan nou database, bann liniversite ki bann etidyan in deza ale avan, then nou konsey zot lo la koumsa. zot kapab gete lekel ki zot pou ale, sa i within nou, bann ki nou bann approved venues osi, wi. Selman tou sa la, tou son konpleks ki vini, tou son difikilte, alafen di zour, tou keksoz ti'n pare, apre sa sel kou, sa etidyan i deside pa ale, i annan lenpak lo ANHRD, Minister Zafer Etranzer, gouvernman, i annan avek tou son bann pei manm. Sirtou dan term bilateral ek miltilateral, i annan en, konmsi, i annan en issue ki kapab come up avek sa. Akoz ki arive dan bann ka bilateral ek miltilateral, se ki Minister Zafer Etranzer avek Tourizm i negosye avek sa bann pei pour ki nou ganny sa bann labours. E ler nou pa pe ganny aplikan oubyen etidyan ki pe apply pour sa bann labours, i donn sa pei ki nou fer sa labours lenpresyon ki Sesel pa bezwen sa kalite labours. E si sa i kontinyen ki bann etidyan pa aksepte pour pran sa bann labours, evantyelman. Pa dan zot lentere oubyen zis zot pa anvi sa bann kalite labours ki donnen? I annan ki dir wi, pa le al dan sa pei. I annan ki kekfwa i dir ou sa bann pei, pa le al dan sa pei, oubyen i krwar kekfwa sa pei pa en pei ki safe, me sa ler sa bann pei i bann landrwa ki safe akoz i annan bann etidyan Seselwa ki deza laba. E nou osi fer sa bann etidyan, donn advice sa bann ki anvi fer aplikasyon pour zot al dan sa bann pei. Me parey mon pe dir, si bann etidyan i kontinyen pa pran sa bann ofer, evantyelman bann pei i aret donn sa bann scholarship Sesel. Savedir i ferm laport net avek zot, oubyen i met en poz apre i repran? I annan serten ka ki ferm laport, i annan serten ka ki met en poz akoz i donn zot lenpresyon ki Sesel pa pe onor son bann lobligasyon dapre bann lagreman ki'n sinyen avek zot. E zis pour note osi, Sesel konmela i ganny konsidere konman en high income country. High income? Yes. High income. Ganny konsidere konman high income. E nou pa kalifye pour bokou bann scholarships ki ganny ofer pour bann pei, par egzanp, Lafrik. E se akoz nou negosyasyon ki nou annan avek nou, sa bon relasyon ki nou annan avek sa bann pei ki parfwa zot fer sa eksepsyon ki zot donn nou sa bann labours. E prezan par lo la, ler nou pa pe aksepte, i pa reflekte dan bon lalimyer lo Sesel. Me dan zot ka, dan zot kapasite konman Principal Scholarship Administrator, dan sa ka letan i vin koumsa, eski zot al ver sa etidyan, kekfwa zot, sa konsantman son paran, pour dir be i pe refize, i annan sa lenpak ki vini par deryer sa? Eski zot al en pti pe lo sa laliny, oubyen zis zot osi zot kit koumsa menm? Par egzanp, nou sey koz ek sa etidyan. Par egzanp, parey pour bilateral menm, ek multilateral, parey mon kapab dir, i annan etidyan ki gannyen sa bann scholarship. I ganny aksepte, i ganny son letter of offer, me o dernyen moman, i dir non, i decline sa offer, i dir sa pei pa pe pran prezan son lide. Prezan nou ek Foreign Affairs, nou bezwen sey rod en fason. Par deryer sa. I annan ki dir ou rezon personnel, i annan ki dir in sanz son lide, pa le ale prezan, e nou prezan, nou bezwen sey al eksplike akoz sa etidyan pa pe ale, nou sey ankouraz zot pour zot rekonsidere, i annan ki dir ou non, pa pou sanz son lide. Be then i vin en, i vin en challenge pour zot sa? Wi. Definitivman. Akoz ler ou pe get li koumsa, sirtou sa etidyan in decline sa offer lo dernyen moman, i difisil pour sa landrwa, sa lorganizasyon come back, pour egzanp, pour li swazir, si i annan kat aplikan, in swazir sa enn ki li, sa ki'n swazir. Par egzanp, pour li al lo sa lot, en lot dan sa bann aplikan. I konmsi letan in fini pase. Pou retisan oubyen pou... Wi. Wi. Prezan i annan ki dir ou be, i annan pour senk kekfwa la ki mon kapab donn en lot dimoun, oubyen ankor dan 2 an, akoz ler in donn zot sa offer, zot in decline, kekfwa zot pa bezwen, lot pei kekfwa ti ava pli anvi sa offer ki zot. So, i annan bann lenpak ki arive ler dimoun pa aksepte. Pa vreman. I annan enn de la resaman ki nou'n gannyen. Wi. Wi. Resaman? Wi, wi. Akoz etidyan in aksepte pour li ale, apre o dernyen moman i dir ou sanz son lide, i annan keksoz personnel, i annan ki dir akoz COVID, i annan ki dir i pa le ale sa lannen, kekfwa lannen prosenn i a reapply ankor. Wi. Me selman pandan sa bann letan la in tar, letan zot in decline, in fini tar, sa pa kapab swazir en lot dimoun pour al dan son plas akoz pour refer bann prosedir ankor pour sa lot dimoun, prezan iniversite ki al konmanse, konmsi in fini tro tar. Konmsi nou seye nou mye, me selman si in vin dir nou lot, konmsi in fini pre dir pour ale, apre in ariv lo dernyen dat ki pour li donn son lagreman, oubyen dernyen dat ki pour li ale, dir, mon pa pou ale, mon sanz mon lide prezan, pour tel, tel rezon. Pa pe dir zot rezon pa valab, be selman i annan ki in dir zis mon pou ale, be selman, like, so. Menm si li osi sa etidyan in deza fer serten prosedir. Wi. Tou bann prosedir, lot, lot, lot. Wi, wi. Prezan in bar plas sa en lot dimoun ki ti pli anvi al sa labours, ki li pa'n ganny swa, ki pa'n gannyen, oubyen, wi. Me selman lazans li menm li, zot menm, zot fer fas avek sa bann dilenm, si mon kapab dir, bann problenm koumsa, difikilte, zot pa rod lezot fason, mon kapab dir ways, konmsi an Angle, lot fason pour zot kapab sey promot miltilateral, bilateral, dan en lot fason fer, konmsi. Wi. So, nou fer li, nou fer li, par egzanp, la, sa lannen, mwan pase, oubyen de mwan pase, nou ti vin fer en interview. Miss Ali menm ti vini fer interview lo televizyon pour eksplik en pe, apre pour ankouraz plis dimoun pour apply. E sa ti'n mars, nou ganny kantite call, konmsi kantite email osi, dimoun pe demann lenformasyon lo la, ki mannyer zot kapab apply, oubyen bann diferan labours ki ankor ouver. Me osi ki nou'n fer, nou annan bann etidyan, par egzanp, ki dan bann pei parey Azerbaijan, bann pei parey Serbia. Serbia, India, India. China. So, Lasin osi tou. So, bann pei ki petet bann dimoun ti pe retisan, mon kapab dir, pour zot ale. Mwan, dir mwan Azerbaijan, mon ti, konman en paran, mon ti en pti pe retisan, wi. Wi, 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 mon konpran, wi. So, ki nou fer, nou annan en etidyan ki laba Azerbaijan. E nou, ki nou fer, nou kontakte zot atraver WhatsApp. E nou fer, konmsi nou demann en kestyon, nou fer en pti interview avek zot. E zot reponn, zot dir nou mannyer i ete laba, e pour dir ou, vi ki ou'n nonm Azerbaijan, sa fiy laba, she's very well, she's okay, konmsi, ler i koze, ou remarke konmsi i eksite, i dir ou mannyer i ete, kot i ale, tou dimoun, ler i al laboutik, i kapab al fer en pti shopping la, me selman, i pa pe tarde li, me selman ler i pa ankor, in pran li 2 erdtan. Apre ler i antre la, zot dir li koumsa, kot ou sorti? Sesel? Sa se dan bann pti dite. Konmsi i ganny byen akeyir, ou pe dir, wi, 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 wi. So, konmsi dir ou li okay, i pe ankouraz anybody pour vini, i safe kot i ete. E nou osi nou fer sir ke kot nou pe ganny ofer sa bann scholarship, nou bann etidyan i safe, e kalite ledikasyon osi tou i pa ganny konpromi. Akoz nou bezwen fer sir, sa i nou dimoun, nou responsab zot, nou pa kapab anvoy zot kot zot pa pou byen. Sa nou egzize lo la. E zis pour azoute, nou menm donn nimero kontak sa bann etidyan ki dan sa bann pei, avek bann prospective students, e bann dimoun ki pe mazinen al pran zot letid laba. So, si zot annan okenn kestyon, okenn klarifikasyon ki zot bezwen, zot kapab pran kontak ek sa bann dimoun pour ganny advice. Wi. E osi sa bann dimoun ki dan sa bann pei, nou fer sir ki zot annan kontak osi avek sa, si i annan lanbasad oubyen consulate dan sa pei ki reprezant Sesel. So, anything, konmsi si zot pa ganny, konmsi zot le dimoun ki la dan sa pei, then they have somebody there. Zot pa tousel. Zot pa tousel. Wi. Me selman tou dernyerman la, Aline, Merna, mon kapab dir, mon, antan ki paran, mon osi mon zanfan pe al etidye, mon vwar mwan dan sa soulye, mon osi, ki tou dernyerman la, i annan en bes lo kote lezot pei, plis demann la in vin lo Moris avek Malezi. Wi. Akoz? OK. Moris ek Malezi i de nou bann cost effective venues, nou kapab dir. Akoz nou, kot lazans, parey ou konnen, nou ganny en bidze pour nou travay lo la. So, nou anvi kapab asiste tou sa bann etidyan ki'n kalifye pour en scholarship. So, nou pa kapab anvoy tou dimoun dan bann lezot pei ki bokou pli ser, ki then nou pou napa ase larzan pour asiste en lot dimoun. Nou anvi tou dimoun. Moris pli bon marse la, Malezi pli bon marse ki lezot pei la? I depan lo sa ki zot pe al fer. Par egzanp, Malezi, i annan en divers course, konmsi, bann field ki bann etidyan i kapab swazir. So, sa i fer li pli fasil. E Malezi, son pri lavi i bokou pli ba, i osi safe osi pour nou bann etidyan. I annan bon relasyon osi avek sa, en lazans laba, Winning Magnitude, ki li, mon pa konnen, petet si ou'n deza war ki zot in deza vin Sesel pour vin fer bann fair, education fair. Ki, bon, sa lannen pase sa. Non, lannen pase. Lannen pase. Wi. Ki zot get nou bann etidyan konmsi parey, konmsi pour zot menm. Nou ganny trete byen, so anything, okenn keksoz, okenn difikilte laba, nou fer sir zot ganny asiste. E Moris osi, Moris parey ou konnen i pros. E Moris, bann etidyan, mon krwar avek sa COVID, zot in pli kontan pou al Moris, akoz i pros la, i en pti keksoz. 2 zerdtan edmi, 2 zerdtan edmi ou fini arive. Wi. E zis pour note avek COVID, resaman la, i annan bokou pei ki'n fer zot bann fees monte. Wi. E sa in fer ki nou pa pe kapab kontinyen anvoy etidyan dan sa bann pei kot fees in monte. E pour le moman, Moris, Malezi, menm Sesel, e enn de bann lezot venues ki nou pe rode konman bann cost effective venues, tel ki Luxembourg, Belgium. Nou pe rod bann lot pei pour nou kapab anvoy mazorite etidyan etidye. Savedir bann pei ki ti deza la, ki in monte, se zot, ANHRD ki'n deside pour cancel sa bann pei, prezan pran bann pei ki son kou i pli ba. Wi, nou pa vreman cancel as such, me selman nou ankouraz bann etidyan pour pran bann venues ki pli cost effective, akoz parey nou, kot nou, nou pa swazir liniversite ki etidyan pou ale, nou ankouraz zot. Me selman si zot, par egzanp, zot in dir non, still, mon pou al dan tel pei, mon pou al Langleter, then i vin bann diferan kondisyon ki vin avek. Wi. Me selman letan ou pe gete, Aline, Merna, dizon en zanfan ki ti pe orizinalman pou al etidye kekfwa Lasin, kou in monte, apre i war li pe ver, i pran direksyon Malezi, e apre i desann lo Moris, prezan. Konmsi i fer tou sa bann traze, finalman, avan ler i tonm lo enn. Finalman, i pe al pour menm letid li, ler ou pe gete. Wi. Zis keksoz konmsi ki mannyer i vini, konmsi. Zot menm zot lo kote lazans, konmsi. Akoz sa etidyan i trouble la deza, i konplike pour li, i fini konfize la, mon ti al Lasin, mon bezwen desann lo Malezi, la prezan finalman mon Moris ki pa konnen si mon pou kontinyen mon letid isi Sesel prezan, ou konnen? Nou pa koz sa la, i sot mwan, months, days, 3, 4 mwan i pase, nou pe fer tou sa bann letour, letour, ou konpran? Wi. So, ki nou fer nou lo nou kote, nou met sa bann diferan opsyon ater, ki sa etidyan i annan, and then li swazir from there. Prezan, li si i annan en lot opsyon, then i vin avek. I vin en diskisyon, ou kapab dir, pa konmsi nou, i pa keksoz ki nou fors, konmsi pour dir fors zot lagorz zot koumsa, non, fodre ou al Moris, oubyen fodre ou al Malezi. I depan lo zot, e i vin en diskisyon avek zot paran osi, akoz zot paran i la konman zot guarantor, malgre tou nou bann etidyan i bann adilt, me selman zot paran osi i la, e nou diskite, nou tonm lo en lagreman ki both parties i satisfe avek. Aline, Merna, zot konnen mon oblize demann zot sa kestyon, se la sa lannen la, Merna i fini riye. Eski i garanti ki serten nou bann etidyan, mon pa konnen bann from way back lannen pase, ki'n delay avek sa lannen pour al etidye sa lannen? Carol, etidyan in fini konmans ale. Wi. Akoz tan ki sa pei kot zot pe ale i ouver son lafrontyer, sa etidyan i kapab ale. So, i annan ki'n fini konmans ale akoz bann ki intake petet i konmans depi an Avril, Me, e sirtou nou la, apre nou pli gro lo etidyan i pou ale la pandan sa 2 semenn ki pe vini la, 2, 3 semenn la. Akoz parey ou konnen laplipar liniversite i ouver zot laport an Septanm pour zot konmans zot bann course. Wi, kalandriye ki mannyer i konmanse. So, etidyan i annan tiket fini pare, donk zot pe konmans pak zot pou ale. Konmans pak? Wi, definitivman. E selman apre letan ou gete, letan ou pe dir etidyan in fini konmans pak, i annan serten konsern, annefe en paran. Mon ti dir li mon pou ganny zot ozordi, ti annan en konsern ki li, son zanfan, i osi dan batch, ki sipoze pou ale, i dir mwan koumsa, sipoze, koman i fer? Sipoze pou ale, me selman i pa ankor tann nanryen, savedir, sipoze, son zanfan sipoze pou al an Malezi, pa ankor tann nanryen lo viza, in call zot de trwa fwa, i pa ankor tann nanryen, li sa ki konnen, tou bann prosedir papye, lanrezistreman, lot, in fini ganny fer, e selman i pa ankor tann nanryen, akoz i konnen pour dir Malezi to ou tar pe al antre. Wi. OK. Pour lo kote Malezi, bann pei, i annan ki pran en pe letan pour viza. Akoz viza nou bezwen esper zot letan zot pare, and then pour nou kontinyen bann prosedir. So, si petet apre ou kapab donn mwan non sa paran, non sa etidyan, mon ava kapab tcheke lo son kote, kwa ki pe tarde, si petet viza, akoz parey si zot vin ver nou, nou osi tou, nou kapab tchek avek liniversite osi, si i annan okenn retar lo zot kote, oubyen si i annan anything, kapab gete kote sa blokaz i ete. E zis pour azoute pour Malezi, once nou'n fini fer tou laranzman, ki sa liniversite in fini fer tou peyman, sa liniversite laba ki kontakte imigrasyon laba Malezi pour fer sa prosedir viza. E i annan en site kot bann etidyan ki pe al Malezi la, zot kapab al lo la, met zot passport number, e zot kapab swiv e track ki mannyer zot laplikasyon pe ganny fer. Parfwa i annan serten dokiman ki manke, oubyen i annan serten dokiman ki sa Design Immigration Office i bezwen en klarifikasyon lo la, me selman i annan en sistenm ki sa etidyan i kapab track mouvman son viza. So, parey, si zot vin ver nou osi, nou kapab sey gete lo nou kote, or nou kapab demann Malaysian Education Centre pour asiste nou, pour track viza sa etidyan, pour gete kot in ganny en pti retar, si in ganny retar, oubyen si intake ki bokou, akoz, par egzanp, pour Malezi osi, an Septanm, i sa letan ki zot ganny plis intake. So, i annan en kantite dimoun ki pe apply, pa zis Sesel, me partou dan lemonn, wi. So, parfwa zot ganny en influx of application. Prezan sa, parfwa i pran zot en pe letan. Savedir la, eski sa lannen avan i terminen, tou bann etidyan ki ti lo waiting list depi lannen pase, avek COVID zot in delay, avek batch ki ti'n predir orizinalman sa lannen pour ale, they are going? Tou sa ki'n deside pour ale sa lannen, zot pou ale. Akoz i annan ki menm, enn de ki'n defer ankor pour lannen prosenn, petet zot dir, OK, mon ankor pe gete, mon ankor pe per, konmsi pran sa avyon pour al dan sa pei, konmsi mon pa konnen mannyer COVID pou ete. So, nou ase fleksib. E dan ka koumsa, i mete lo waiting list oubyen dan batch lannen prosenn? Si in dir nou koumsa mon pou defer pour lannen prosenn, nou pou dan batch lannen prosenn, Bidze pour lannen prosenn. Tonm dan Bidze lannen prosenn. Wi, wi. Mintnan, Aline, avan nou terminen, bilateral, miltilateral, sa i de, sa scholarship ki zot pe ofer bokou etidyan, i ganny kadre anba la, si mon kapab dir, lezot ti keksoz ki zot anvi paran i konnen, etidyan menm ki pe ale i konnen. OK. Letan nou bann etidyan, vreman, letan zot pe ale, nou donn zot, konmsi nou fer en pti departure briefing avek zot, pour liaise avek zot, pour gete zot pe ale, pour fer sir tou keksoz i OK, si annan okenn problenm, parey nou dir nou bann etidyan toultan, gard kontak avek nou. For anything, zot dir nou, pour dir, ou konnen, mon OK, kanmenm tou le semester, mon OK, mon byen, mon sa byen. Menm si zot pa santi zot byen, malgre ou'n dir ou paran, me selman ou bezwen, konmsi, bon, zot dir nou osi tou, ki nou osi nou konnen si ariv okenn keksoz pour nou dir liniversite, be ou konnen, oubyen nou koz avek en lot etidyan, pour dir, ou konnen, mon pa'n tann Carol de trwa zour, oubyen ti dir mwan i pa tro byen, konmsi, gete si Carol i OK. E koumsa nou, konmsi nou toultan ki sa kominikasyon ouver, ki tou keksoz i mars byen, tou, nou, sa kominikasyon, mon krwar, i the root of everything, so, nou sa. Miss Morel, lo kote. Zis pour azoute, lo kote bilateral ek miltilateral, nou ti a kontan zis ankouraz bann etidyan ki both in service ek pre-service, ki savedir bann dimoun ki dan lanplwa, e bann dimoun ki fek fini lekol, pour sezi sa loportinite pour pran sa bann scholarships ki pe ganny ofer. Akoz i ede osi tou pour ganny ou kalifikasyon, i ed ou pour ou kapab ganny sa skills avek sa bagaz, ou kapab dir, pour kapab kontribye anver pei. E i osi, i ed ou avek ou fanmir pour kapab ede dan devlopman Sesel as en pei. E lo nou kote osi tou, nou kontan ler dimoun i ganny sa formasyon akoz pour Lazans pour Devlopman Resours Imen, sa i enn nou bann manda, se pour promouvwar laprantisaz, se pour ankouraz dimoun pour devlop zot lekor an term, konman dir, training. Wi. Vwala, Merna, Aline, mersi bokou pour fer letan pour vin eksplike, donn plis detay lo miltilateral avek bilateral, depi letan nou pe koze, e letan nou ti schedule, nou bezwen cancel pour en rezon ou en lot, keksoz in arive, me selman finalman, zot in arive, nou'n fer en pe konpran, savedir scholarship miltilateral, scholarship bilateral, e ki vreman, kwa ki enkorpore anba li, dan son portfolio, e dan dilenm osi ki zot pas ladan, ler zanfan i refize pour pa al scholarship lo dernyen ler. Mersi, e pas en bonn zournen ozordi. Mersi, mersi, Carol, same to you. Mwan osi, ti en plezir.